आरोप लगाते हैं कि हम जितने भी क्रिश्चियनिटी लोग रहते हैं, अगर हम लोग धर्मांतरण कराते हैं, ये गलत आरोप है। Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Jharkhand prayer etu program ami khan saise koile apni khan logote etu third video tu moi share kuri ase. Tate ami khan saise koile Pastor Apostle Ankit Sajwan tai Delhi pra hi ase aru tai loi kine etu jaga te tu enaka program tu lobole pari kine ase. Aru etu program ami khan saise koile tu ene nam sam pra nohoi, hoile bi hosa laga ekta anointing laga ekta program tu enaka hoi kine jai kine ase. Moi etu kile kobole pari ase, moi tate ja nai, hoile bi jun manu khan logote etu Loktantra News Channel laga etu anchor loi kine kotha to kuri ase, etu reporter ke bi Ishwar e asis kuri bi, aru tai jenaka question khan to kuri ase, jenaka khushi pra, jenaka anand pra, shanti pra to etu jawab dia manu khan to, biswasi manu khan to reply to dia ase. Ishwar ke hi bishi thanks, hosa pra Ishwar laga morom dangor ase, aru tai khan laga life te Ishwar pra kam kuri kine ase koi kine ami khan jani bole pare. Moi last videos khan te apni khan ke koi thakise ki 1 lakh to 1.5 lakh manu khan to enaka join kurise koi kine, hoile bi aji etu video te apni khan huni bole pari bole ase ki 2 lakhs to 3 lakhs laga majo te enaka manu khan to jama kuri kine ase. Specially etu fourth day laga din te ami khan saise koile to manu khan to bishi enaka ahi kine ase. Tai khan iman anandit hoi kine Ishwar ke mahima dia to ami khan dikhi bole pare. Ifale reporting bi hoi ase, ekta side te tai khan etu Ishwar laga gana kuri kine tate crowd logote enaka mahima to dia to ami khan dikhi bole pare. Etu pratna laga intention to ki ase koi kine etu saise koile to manu khan to specially Jharkhand te enaka saise koile to kenaka ami khan mili kine enaka age te bari bole pare, aru jun manu khan jivan te shanti nai tai khan kenaka shanti to Prabhu Jisu te pa bole pare koi kine etu upor te hi ase koise. Tai khan Ishwar laga bachan huni kine bishi asis to enaka feel kuri ase. Aru moi apni khan logote brother Ankit laga upor te bishi kotha to enaka rakhise. Tai laga bachan apni khan bi huni bi, tai jenaka Ishwar laga bachan to share kure, etu to ekdam next level te hi ase. Aru etu to Ishwar laga deep deep kotha khan to tate ami khan buji bole pare. Ta apni khan etu interview lua time te tai khan pra kenaka jawab dise aru ki ki question khan to hudise, aru etu kotha khan to apni khan huni bi buji bi koi kine apni khan sabke bi request kuri ase, sabke bi Jai Masih. धन्यवाद आपको, आपके चैनल से सभी लोगों को जोहार। 3 दिन हो गया, अंतिम दिन था कार्यक्रम का। क्या फिलहाल तक हो पाया, किस तरीके से कार्यक्रम चला, कितने लोग आए और क्या फायदा हुआ है? देखिए, झारखंड प्रार्थना महोत्सव झारखंड क्रिश्चियन एसोसिएशन, झारखंड Christian youth association के तत्वावधान में संयुक्त प्रयास से आयोजन किया गया था, जो कि 3 दिवसीय था। लेकिन क्या कि पहला दिन बारिश के कारण हमारा कार्यक्रम में बाधित हुआ, जिसके कारण हमारे मुख्य वक्ता कार्यक्रम को देखते हुए उन्हें अपने सारे कार्यक्रम को स्थगित करते हुए एक दिन एक्सटेंशन कर दिया गया। और इसमें हमारे झारखंड सरकार के, हमारे जिला प्रशासन का भी मदद रहा, एचएससी टाउनशिप का भी मदद रहा। यीशु मसीह ने कहा, "मैं अच्छा चरवाहा हूँ, जो मेरे पास आएगा, मैं उसे जीवन दूंगा।" मीन्स एवरीडे का आनंद। और सबसे बड़ी बात है, इस संसार के भोजन के लिए केवल नहीं आया प्रभु यीशु, मरने के बाद का जीवन देने के लिए भी आया। इसलिए वो क्रूस पे जान दिया।